Hai guys, selamat datang di channel aku. Finally, bertemu lagi sama Pandi. Dan di video ini, aku akan bahas tentang sesuatu yang lagi heboh banget di TikTok, yaitu misteri pegunungan Appalachia. Karena konon katanya di pegunungan itu banyak makhluk-makhluk yang mengerikan yang tidak pernah kita pikirkan sebelumnya. Terus ditambah lagi, gunung ini keberadaannya udah ada sejak zaman dahulu kala, bahkan sebelum ada dinosaurus. Gunung ini tuh udah ada guys, makanya horor banget dan banyak kejadian-kejadian yang mengerikan. Terus suara-suara teriakan dari hutan ini kayak serem banget dan bikin kita merinding. Nah, kalau penasaran kira-kira apa ya gunungnya kayak apa dan sejarahnya kayak apa, nah jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian jadi setiap kali aku upload baru. Dan tanpa lama lagi langsung aja kita ke pembahasannya. Jadi guys, pegunungan Appalachia ini adalah pegunungan di Amerika Utara bagian timur yang diduga pernah menjadi pegunungan tertinggi di bumi pada masa Ordovisium ketika benua-benua masih bersatu sebagai Pangaea. Jadi kan zaman dulu kan benua-benua masih bersatu gitu ya, karena kayak masih bongkahan-bongkahan es gitu. Itu disebutnya Pangaea. Dan kalian lihat aja nih, pegunungannya membentang sangat luas banget. Nih, ini yang coklat-coklat ini daerah pegunungannya tuh. Banyak banget guys. Bayangin dari New York, ini ujungnya New York sampai ke Mississippi. Ini udah melewati beberapa negara bagian ini. Banyak banget, makanya menjadi salah satu, bukan salah satu sih, pegunungan paling luas, paling tinggi di bumi gitu pada waktu itu. Kalau sekarang nggak tahu deh gimana. Dan pegunungan ini umurnya ini udah tua banget. Bahkan sebelum zaman dinosaurus udah ada gunung ini guys. Nah, ini aku udah list ini pegunungan lebih tua dibanding apa aja. Nah, aku kasih tahu kalian nih. By the way guys, Appalachia ini sudah ada sejak zaman 480 juta tahun yang lalu. Dan ini kalah sama yang pertama, The Grand Canyon. Nah, The Grand Canyon ini cuman ada sekitar 5-6 juta tahun yang lalu. Masih kayak ya sepiyik lah. Terus selanjutnya ada dinosaurus. Dinosaurus ini ada sejak tahun 370 juta tahun yang lalu. Tuh, masih jauh. Terus ada first animal on land, kayak animal pertama di dunia, di bumi. Namanya Tiktaalik. Ini ada sejak 375 juta tahun yang lalu. Terus ada tree and forest, hutan dan pohon-pohon ini muncul di 385 juta tahun yang lalu. Terus ada shark, hiu. Ini udah ada sejak 380 sampai 450 juta tahun yang lalu. Terus ada The Atlantic Ocean. Ini ada sejak 150 juta tahun yang lalu. Terus ada Pangaea. Pangaea yang aku kasih tahu kalian tadi itu 299 juta tahun yang lalu. Terus ada Teeth. Giginya ikan apa nih? Ada 370 juta tahun yang lalu. Terus ada Saturnus Ring. Cincinnya Saturnus ini ada sejak 100 juta tahun yang lalu. Jadi kalah semua dari gunung Appalachia ini udah 480 juta tahun yang lalu. Wow. Amazing. Ini wow, makanya gunung ini banyak misteri dan angker banget guys. Dan sekarang kita akan nge-reaction bareng video-video penampakan atau sesuatu yang mengerikan, suara-suara aneh yang terekam di gunung ini. Kita tonton bareng-bareng ya. Oh iya, by the way, sebelum kita mau masuk ke pegunungan ini, ada aturan-aturan yang harus kita taati. Nah, aku akan ngasih tahu ke kalian nih. Oke. Kalau kita ngeliat sesuatu yang aneh di hutan, pura-pura nggak ngeliat aja. Nah, kalau ada yang ngikutin kita di belakang, jangan lari guys. Kita pelan-pelan aja, bertingkah natural aja. Kalau ada yang denger apa manggil nama kalian, pura-pura nggak denger. Jangan pernah bersiul di hutan. Itu akan mudah untuk menemukan kamu guys. Jangan pernah masuk ke hutan kalau malam-malam. Jangan biarkan jendela kalian terbuka di malam, apalagi di summer. Oh, kalau misalkan kalian melihat ada orang yang berdiri di depan kamu, jangan dilihat guys, pura-pura nggak ngeliat. Jangan pernah ke hutan kalau gelap-gelap ya guys. Siapa juga mau gelap-gelap ke hutan? Orang siang-siang aja udah horor, apalagi gelap. Mohon maaf, siapa yang mau ke situ ya? Aku sih mending di rumah aja ya. Oke, sekarang kita tengok-tengok video-video yang serem ya. Ayo kita tonton. Oke, ini ada creepy howl. Ada kayak teriakan yang serem. Coba kita dengar.
Tuh kalian dengar nggak sih kayak au au, kayak lebih ke suara serigala ya daripada manusia. Tapi ini kayaknya hewan sih, kita harus positive thinking. Oke, ini apa nih? Oh, serem banget anjay. Ini makhluk apa nih guys? Kayak panjang, terus jalannya kayak merangkak gitu. Ini mah kalau misalkan aku ngeliat auto kabur sih. Nggak direkam-rekam. By the way guys, kalau yang kalian belum tahu tadi itu makhluk apa, itu tuh namanya The Rake. The Rake ini adalah salah satu cerita urban legend yang merupakan sejenis manusia dengan kuku yang tajam, kurus, dan kulitnya berwarna abu-abu. Diceritakan makhluk ini menghantui korbannya dengan cara duduk di ujung spring bed korbannya pada tengah malam dan menunggu korbannya bangun. Ih waduh, serem banget kalau yang kita nginep terus ngelihat makhluk itu lewat, takut gak bisa tidur pasti ya. Tuh, itu apa? Oh, matanya merah banget guys. Tapi kayak hewan gitu, kayak aku ngelihat ada bayangan kuping. Maybe is serigala. Hello? Kalau monster gak mungkin sih. Tapi kayaknya ini hewan sih, binatang-binatang buas malam-malam kan suka cari mangsa ya buat dimakan. Oh, ini yang tadi guys, makhluk The Rake tadi. Tapi ini serem sih. Terekam kamera CCTV, dia lagi kayak memasuki pekarangan rumah orang gitu dengan jalannya merangkak. Tuh, bentuknya tuh kayak alien. Tapi kayak manusia. Kayak terlihat manusia nggak pakai pakaian gitu sih. Ih serem sih, kalau aku sih auto kabur guys. Oh ini ada lagi nih makhluk tadi. Anjir muncul. Ih kalau aku udah langsung auto pingsan sih, dalam mobil langsung pingsan ngeliat begituan. Oh ini ada menemukan sesuatu nih di sini. Oh ada ayunan yang kayak udah terbengkalai gitu. Oh kayak ada tower gitu nih, gede banget. Oh ada terowongan gitu kayak jalan kereta ini guys. Dari 1860, wow, udah tua banget ya. Caught this on video in February 2019 in the Appalachian Mountains. Kayak terbang-terbang kain gitu. Here's the enhanced pictures. Ini kayak semacam, nggak tahu nih orang-orang sekte kali bikin ritual di pegunungan situ. Ya seperti peraturannya, kalau kalian melihat sesuatu yang aneh, pura-pura nggak ngeliat. Tuh, help me, ada yang minta tolong di hutan itu. Nggak tahu ini setan atau suara manusia beneran ya guys. Tapi ya, kalau aku di posisi orang ini nggak bakal nyamperin itu suara. Takut kalau misalkan bukan manusia ternyata monster atau hantu kan, jangan. Kita nggak mau menyakiti diri kita sendiri ya guys. Oke guys, itu aja pembahasan kita tentang misteri di balik pegunungan Appalachia. Dari video yang kita tonton, mana yang membuat kalian serem dan merinding? Kalau aku sih yang itu tadi sih guys, yang apa? Yang makhluk The Rake tadi itu serem banget sih asli. Dan kalau kalian ada ide buat konten aku berikutnya, kalian bisa komen di bawah, Kak bahas ini dong, nanti aku bikinin. Dan thank you so much for watching and I'll see you in the next video. Bye bye.